борон заманда яшәгән ди Остокай һәм Орсокай исемле ике сысҡан менән Яңғыраубай исемле әтәс. Сысҡандарҙың барлык шөғөлө йырлау ҙа бейеү, шаярыу ҙа көлөү икән. Әтәс таң менән тора ла бөтәһен дә ҡысҡырып уята һәм эшкә тотона ти. Бер көндө ишек алдын һепереп йөрөгәндә ерҙән бойҙай башағы табып ала. Остокай, Орсокай, ҡараһыҙ әле, бына мин нимә таптым. Башаҡты һуғып, бойҙайын йыйып алырға кәрәк. Кем һуғыр? Тик мин түгел. Мин дә түгел. Ярай, үҙем һуғырмын. Әтәс башаҡты һуғып бойҙай әҙерләгән. Остокай, Орсокай, ҡараһыҙ әле, бына күпме бойҙай сыҡты. Хәҙер уны тартырға кәрәк. Кем тартырыр? Тик мин түгел. Мин дә түгел. Ярай, үҙем тартырырмын. Остокай, Орсокай, мин унды алып ҡайттым. Бына. Эй, шаф инде. Хәҙер бәлеш бешерә кәрәк. Кем ҡамыр баҫа? Тик мин түгел. Мин дә түгел. Ярай, тағы үҙемә эшләргә тура килә инде. Эй, асыҡтырһын. Ҡара әле, бәлеш бешкән. Тороп торығыҙ әле. Кем башаҡты тапты? Һин таптың. Кем уны тартып он итте? Һин. Кем ҡамыр баҫып, бәлеш яһаны, утын ташыны, мейес яҡты, бәлеш бешерҙе? Һин. Бөтәһен дә һин эшләнең. Бына шулай, кем эшләмәй, шул ашамай.